Also sche là chi c'è il ciao e del lesfe, lu fa el qua. El è fetg special mat. El va sia via a mira budré bussen. Sehr fokussiert, der weiss, was er will, sehr ambitioniert. In film da Giancarlo Candinas e Jan Spescha. Sche domanda mi stancha che tu sia mia lu gis ni che ti finamira e lu gis ti eba che ti vuol ni prof lu è dati schon da quest che gin ah quel leu quel leu ven bolonsch. Dapi la stad vargada ei Fabrizio Cavegn profi da ballapei. El dat TFC Vaduz ella Challenge League. Ed era quel siemi schon da pign sei. Klar, pign sei era il siemi da dat a Barcelona, aber lei c'è autra una aber us viva il siemi che è il realistico. El Lumnezian da Vela viva el da ballapei, quei cun strusch 22 onns. E sco en sia emprema sesiun 2023-24 ha el sittau 12 gols en 36 giugs del campiunadi. Sia carriera ei tochen da cheu ida pass per pass ensi. Ballapei sco buobet schon la pissiun e sco junior ha el lu dau en differentas selecziuns, suenter cun sedisch onns tier Schluein Glion, e pia il team Südostschweiz tier Cuera, lu tier Son Gagl, lu U21, nua ch'el ha perfin dau quater giugs ella Super League. E dapi l'estat tier Vaduz. Tochen nus adina iu tot, scheva liu il bia ed ebba tot in suenter l'auter, tac tac tac. Et spel che va vinavon aschia sta adina sche davos il tgau sau ei adina forsa dat in ina fasa che va buon schi bein, lu scho einfach ne, sta lo, fa il mero Londra, bu da se. Egl atun vargau ha el perfin dau ses emprims dus giugs per la naziunala svizra sut 21 onns. E siu mintgadi vesa o sco il mintgadi d'in ballapoist vesa. Fetg bia temps sil plaz da bal, tschun tochen sis dis trenament mintg'jamna, magari avonmiezdi, magari el suentermiezdi. Alla fin d'jamna giug. La voia che l'ha fatg ei denton insumma buc tipica per in ballapoist. El ha fatg emprendissadi sco miradur ed el medem mument investau adina dapli el ballapoi. Qua era leu eben sco in io adina in in tunnel era spievas ma bugen che era strai, luvravas il gi nov uras, ma la sera giu quera trenar, io en si era spir intorno las nov e mezza, las diesch a casa. Scho son miacia, forsa fa fa pensum, se sebo, emprender. Ma quei però sco ti has dit, se fece manin con dir ni con strang quera. Fabrizio ha iu soia voia. Adina culla gronda finamira vegnir ballapoist, nu che tot en tia veta va quasi entuorn al ballapoi. 24 siat. Mo sco profi si ei da desister. Las vacanzas ein dadas avon, las fin d'jamnas ei quasi adina da luvrar. Ti stias ussa in giug, gudignau in giug e das forsa l'auter gi training, tras sche mo oz fuss doch schon cool schon messen dei, per se fatg auter, ni keine sonne ni domani, ses ni bia laura und autos van spel lag, ni fan is nus essen hier wieder trenar, curin so in ball, e schon magari. Aber cu ti has fa ai has has per quel sentiment ba nus fa, ti puspei. Ed el Lumnezian ei anflau sia clicca duront il prim onn a Vaduz. La fin finala sei er collegas da lavur. Er ist sehr ein Lustiger, also mit ihm hat man immer etwas zu lachen. Ist auch ein bisschen verrückt im positiven Sinn. Von dem her macht es richtig Spaß, mit ihm zusammen zu spielen. Am ganzen Tag er ist immer am Lachen und so. Aber ja, ich liebe, wie er ist. Ja, er ist ein ganz chilliger. Er ist immer für einen Spruch gut. Man kann viel Spaß mit ihm machen. Aber wenn es darauf ankommt, ist er dann auch ernst und seriös. Also wirklich ein guter Typ. Wir sprechen viel über das Gleiche, über Fußball, über Rafael Leao oder so, ich weiß nicht, über welche Jubel er gemacht oder so. Mai piarder el humor e la locadad, tge ch'ei tipic per Fabrizio. Sche jeu vai inaga buca marscha, sche fetsch adina vinavon e tuttenina fai puspei zac a marscha ed auters fan sco sco il sin via anavon, il verzweifeln. Trais daco, vas buca far leu quei aschia, quei trai halt alla liunga, ed adina ussa fas ti schon in che fa memia bia patratgs sur da las negativas caussas. Mo co vesi oz suenter in giug, nu che l'ha buffà schanzas oder ha semplamein buc funcziunau? Suenter il giug trais adina tgei pal sun di trais ti vegns buca far quellas lu sas ti aber oz hai einfach buliu. Ed lu vas a casa bien eisi diermas l'auter gi eisi bien puspei. Ina fermezia che el trenader da Vaduz Marc Schneider ha percurschiu. Dapi il fevrer oi el igl um sper lingia tier Vaduz. Ja, erstens mal hat er Geschwindigkeit, zweitens mal hat er die Gier. Und das ist ein wichtiger Punkt, so die Mentalität. So, das ist wirklich so ein Mentalitätsspieler, der ist immer unterwegs, der läuft in jedem Spiel seine 11,5 Kilometer. Also muss man schon sagen, ist extrem unterwegs, kann Goal schiessen. Hat das noch zu wenig gemacht für das, was er könnte. Und hat so einen unbedingten Willen. Und ist so zweikampfstark, ist so halt ein bisschen Bündner. Ja, also, wo mir gefällt, so ein bisschen, versteckt sich nicht, geht jeden Zweikampf und das spricht halt für ihn. Ja. Il trenader da 43 onns ha sez dau bunamein 200 giugs ella Super League. Sco trenader ha el ina pluna experientscha. Trenau differents clubs en Svizra ed è en terra tudestga. Ed en mintga trenament emprova el da far da Fabrizio il meglier giugadur. Er ist viel schlauer mittlerweile. So, es ist nicht mehr so mit dem Kopf durch die Wand. So, am Anfang war es so, Fabrizio hat den Ball so, und das Säckchen und egal was kommt, ich laufe rein. So, dort schon, versteht das Spiel schon viel, viel besser, macht bessere Entscheidungen. Und das ist ein wichtiger Punkt, wo er sich schon hat verbessert. Wenn er Gegenspieler im Rücken hat, hat er am Anfang viel Ball verloren. Jetzt verliert er viel, viel weniger Ball. Und das hilft am Schluss in seinem Spiel. En mintga trenament lavura igl attaccader exact vi da quels detagls. Per vegnir aunc pli ferms, aunc pli efficients e per ch'el vegn aunc da far dapli gols ch'els 12 dalla davosa sesiun. Avonmiezdi savens trenar, suentermiezdi adina puspei liber. Per Fabrizio temps quel sa tschentar giu empau dal ballapei e far giu cun collegas. Lu fa dus, treis gols Matteo. Dus Lumnezians denter els havein discurriu empau dal vargau. Da filistoccas che giuvens fan magari. Tgi che vegn verament da mene che nus uss vein far, che è un era cun, ja sai on. Quels Frauenfurts specials, quels gronds, vean egl auto, ja sai, quel era stau, sai buc che nus vevan quels buc. Allura essen si sper in sper ina deponia, savan, allura eri mess giu leu quels betonmischers da camiuns. Allura essen e tschel nus l'idea nus essan metter in quels Frauenfurts, ma lascha quei, scadeina. Allura es priu toch ina entera lingia, a me giu den leu. No, enter ciao che nus udem. Sì, qua tutti bava, nus nus eran grad spel spel mischer, mo. Dus collegas cul medem humor che n'è buns per ina che te vegna magari. Pia fan ie el tic ensemiont. Silmeins per part. Ti rispetto a queste treni, oh, Le ha schon detg, ja me Ti vas mincha trais jamnas sul coiffeur, ja, wo? Ja, mi leva tras schon laut, aber schon quel pertocca sche. Fin bia medem schai. Ja, ja, nicht schon. Ja, schon, ni la medema idea. Qui va per per far che ni organisar che ni sai buc tut tgei. Schwessen si bia schon dalla medema vart. Io adina legher cun el, io genau quei ch'ins drova in princip. Sco il meglier collega, sì, genau sche quei ch'ins drova, sas discuorrer cun tut cun el. Ah, adina legher. E in princip es schon in sco sco nus hain in pal. Perché in pal? Oh, fas mo tu, per Jeu gaudel mintga gi che esser cheu. Also per mei è la famiglia tut. Quella tut dà eben quella forza che drova, quel sustegn et sche sas bun ir a casa mintga ga, sche fossi schon fossi segir in auter tip, ne? Che san tancà quella energia che drova. Il liug nua ch'el ei creschius si, nua ch'el ha passentau sia affonza. Ed il liug nua ch'el tuorna aunc oz fetg savens cu el ha entgins gis libers. E sch'el vegn a casa a Vella, schlusa el è adina puspei d'anflar il luvratori. Vigi dal bab Corsin che scrinari. Magari da schon bia temps che sun cheu, boh. Ne. Nicola Leiber, vegn buca sun da lez, sun buc persuls. Da cumpignia al bab ed in tec in agid sel bein aunc. El ha fat mirador, allura savain nus che scha la nus ha fat mirador, sche sa el luvrar, aber se es far scrinari, sche scha less. Per mai es ün grond agid minchaton. Il problem è ormai il bia sche vai da lavar baul ni sche vai da sche vegn gi labour vai da dir gidar da lavar baul toc toc uss vai satrar ina sun in buda ma in temp reges in temp più tard co che fa giu aber suenter esi suenter esi fetg bugen nein. Also nus è magari sento che che va vai egl element sas vul luvrar fa to exact ni bia lu jeu emprova il bia den Fa vinavon. Der da fa vinavon der prova il bia den da prenderò il tempo da tschintschar sur tgi auter. El vegn buca da chitschar, el ha siu tempo, sias siu fa legher denteren. Serius schon, aber sin autra moda. Pi pi bia pi lung. Ah, quel dal bab? Na, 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 è buca dalla mumma, el ei simplamain in auter ti. Quel dess logs al al buca mai, na. Io sai sch'el ei, che vul saver sin el quei gi, saver nuot. Na, nu na, na, bugiu scene. Per lez indem pauc, che Saver là, lu lu nus lein guder, nus luvrein ensemen, bu. Neu, neu schas tener. Ed è durant luvrar. Il ballapei vegn buc alla cuorta. Has marau il BVB? Ja, ja, schon viu. Cioè, ora chi la fa? Füllkrug, ja. Ja, plü giu ober il ball. Aber quel da Saneccia la sera è stat pli bial. Ne, stas meglier, ne. Ne, klar, also io gaud mincha gi che ses cheu. Ja mo aber bugen teneva, aber quei cu ti vas, also adina quei quei patratg, il tgau ti sas adina turnar. Per oz sei sera sontga luvratori cul bab. Ils uaffens vegni midaus sil controller dalla Playstation. Quei fa el savens cun siu frar Marino, ch'ei in onn pli vegls. E lez, fanaticher da ball, e sez ballapoist der Balzers. Fareu ti vorrei fare il giocatore sempre. Cun Rafa Leao. C'è Boaco. Io sto scaricare. Adesso mio vegn alt. Mio fa schi Beatrice, che qua va cun schi Beaco. Oh, questa da schon ter Mintga quella a casa dai nus il bia FIFA ensemen. Also, buc traso, aber magari. Quei è schon ein Also bia sera, sche ses noms dus che là, bu training ed eu vegn se, sun che sche. Bia. Il bia dai schon in in dus giugs. Sun tu poi la televisiun. Sche ina relaziun sia buca già ina megliera. Also, nus essen creschi si ensemen et bein dau bal ensemen et adina stau giu fatg termagls sco era lumperias. Ja, also relaziun è stada fe ina quasi ina stretga relaziun ma nus giu ensemen. Aschia che enconusch el il meglier che Penalty. Ende. Mo cu jeu anavon la Playstation, lu segn rivals, clar. Dai, te nervos, ha? Es nervos, ha? Ah. Schon fitter jeu, ne? Io schon sperder. Sala buc sperder. Mo la voglia che Fabrizio ha fatg fa impressiun al fravegl, specialmein sia mentalitad. Also, fe, lo sai un'iniada, io se buca capisco co el fa co magari da di entuorn cun quei, adina quei, adina propi in pacific, aschia lai bu fa il, co fa il stress e nix tgei, adina el ha sia lingia, siu tunnel, quei ei preis da beton a seniester, che, yeah, che tegnan buc si. A mai lunsch naven dils frars ei ella sora pintga Chiara Lorena. Io sper sche contro ella. In cool fra, san si cool. Ah, yeah, cool fra. Diventa mintgaton mai. Hotel è mai? Ne. Cun vegn a casa, tgi adina da vilentar. O murdià ni mintgaton vel cun da quels leghers Spruchs ni jeu che vegn in combra tgi adina, also vilentar halt. Ti ti raquintà tge che fa la damaun che ti dirma. Den la damaun che dirma less durmir ina ga che vai liber, vegn ladina e cloma mai. Et la aviert liesch ni va cul tapet. Si stia ladina. Ina tipica sera dils Cavegns. L'entira famiglia vid mirar ensemen ballapei. E specialmein ils geniturs gauden sche l'entira famiglia ei a casa. Gie, also qua fa bein il cor, sch'el di ch'el vegni ti a casa per tancar energia. Also il cuschinar ei ina gronda part da miu pensum qui en cheu tuts, il nutriment ei fetg impurtonts. Stau clar eisi mai, clar eisi eisi nuot in sin il ballapei ni ins ha adina viu vi dad el ch'el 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 veva certas qualitads, haveva ni tgei special ch'ins veseva buc vi da mintga giugadur. Ha duvrau bia temps, fatg bia viadis, aber adina stau bein, ad els han giu plascher. Qua adina iu vinavon, tier Fabrizio eisi relativ adina tschonsch tochen uss. Mai dau. A Leverkusen. Schon sco buob pign ha Fabrizio viviu pil ballapei. Jau vai schon priu en, en, en cabina durant la seseda da avon giu da ballapei. A qua ch'jeu qua ch'jeu emblidel mai è che suenter suenter il giug si Trun ni duront la da pausa era adina leu sil plaz da ballapei. A, a suenter il, suenter il giug vevi num da Trun gie che mai inagada che eis era leu deu ballapei. Tes dus buobs leu dattan schon fetg bein, aber il pign leu, il pign leu, quel leu sch'el stava vidlunder, quel leu vegn lunsch in gi. L'emprema ga in tec dubis es jeu stau cheu la, la, la schliata sereia cun Vaduz che han ina schliata sereia da varga diesch giugs. Leu eisi vegniu in tec che ch'ins senteva vi dad el ch'el era buc aschi cuntents. El drova lu siu temps ch'el vegn a casa, gauda sia combra, stat giu sin siu letg, focusescha ni pausa. Guder il temps ensemen culla famiglia. Avon ch'i vegn puspei serius sil plaz da bal. Bu vilantà, lez astga buc veser che ti vilentas tia mumma. Nus essan ella WG da Fabrizio a Tröpa, grad sper Vaduz. Cheu stat el ensemen cun siu congiugadur Fabian Stöber. Il di dil davos giug da campiunadi 2023-24 encunter Bellinzona. Per Vaduz vai per tener plaz treis ella tabella. Fabrizio nervus? Anmerken, aber bist schon nervös, ist ja normal, oder nicht? Nein, ja. Nervös nicht, dass, nein, nervös bin ich nicht, so dass ich Angst habe oder so. Nein, nein, nervös, Angst nein. und Nervosität ist nicht das Gleiche. Ja, ich weiß schon, aber ich, ich wüsste nicht, wenn. Tipic, buca tier memia bia emoziuns, buca fa gia memia bia patratgs vid il giug che spetga. Aschia che nus vein era peda da discussiunar sur da quella veglia dals dus umens e dumandar per exempel tgi che insomma il king of the kitchen ella WG che vegn Stöber. En cuschina. Oh, io giusto non mangio perché capisci. Ah, è schon nicht. Schon du bist der King. Der Küche. Kitchen? Ja. Will ich schon sagen. Il mira halt ualti facil da migliar. E c'è quel mai, c'è quel pis, na daivel. Jau schon è, aber jau mai piuttosto in quel che vai gra tschaffen. Et lez el è schon weiß ussa tschaffen sin ina pizza, ma das è buona pizza. Ma el ca è buona proteini, Kohlenhydrat. La veglia dad els dus, ina tipica dad umens. Ja, ja, ja schon. Nur in certas casas schon Details, bestimmt che pertocca cazzolas ni. Wenn so moi speras che pendan, aber quello sa buc ün stess con l'amici ni forse quegli es midau, aber è schon certas causas fan schon nicht essen dos typs che bo em in pel ni che pertocca details ni da quai. Aber quasi ist schon bu. Ma uss ei uras da semetter sin via direcziun stadion. Di da giug munta esser ad uras a Vaduz. treis uras e miez avon. El stadion Rheinpark a Vaduz, al da casa del sulet club professiunal da Liechtenstein. In club che ha buc ils pli biars fans, denton fetg fideivels. El liug ideal per dumandar co ils fans da Vaduz ein insumma cuntents cull'emprema sesiun del Sursilvan. Wir sind recht zufrieden mit Fabrizio. Am Anfang hat er ein bisschen Zeit gebraucht, bis er mal reingekommen ist, bis er mal in den Profibereich einmal rein, also bis es mal geschafft hat, um mal dort reinzukommen. Und jetzt er hat sich relativ gut entwickelt und mal schauen, wo sein Weg mal noch hinführt. Super. Finde ich echt cool. Mal ist ein Wirbelwind und mal weiter so. Er ist ein cooler Typ. Ich bin im VIP-Club zu Vaduz dabei und nach dem letzten Spiel ist er zu uns raufgekommen. Ist wirklich sehr angenehm, bodenständig, wirklich ein sympathischer Typ. Ja. Haben wir noch mit ihm reden können, ist wirklich cool gewesen. Ja, manchmal braucht er schon Nerven. Fabrizio e sia equipa ein daferton tier pinai pel davos giug dalla sesiun encunter Bellinzona. La tensiun crescha, els fans duessen aunc inaga veser gols del Lumnezian. So scaldau ein bein, eine buna Stimmung in cabina. Bein haben wir nicht aus, questi tre punti statten cheu. Bien giug. Grazie fe. Toc. Ei va liber cullas davosas 90 minutas da sia emprema sesiun sco profi. Ed igl ei in giug cumbattiv naven dall'entschatta, ma cun in Fabrizio che vegn, che vegn beinbaul tier l'emprema schanza. Ed el cletg lez para buc propi dad esser silla vart da Vaduz. Igl ei propi in giug uliv cun paucas schanzas. A cuort avon pausa. Cull'emprema schanza fan els Tessinès in prim gol dil giug. Fabrizio che vegn offensiv in dils giugadurs activs, denton aunc senza success. Va bien nus ich meine giu enta maun. Schein ei, schein da cun in standard, cun in essen butti sella sedia vain davon duas drei Chancen, essen fall sind prems dus gols, aber erst fas bu esser vein sess. Oz ei num beiber te, seruessar, sefrestgentar. Avon ch'ina secunda mesadad dramatica spetga. A Vaduz ha ditg Breuges vegn buc propi el giug. Il giug vegn pli nervus e suenter 73 minutas in'attacca da Bellinzona. Ed el 0-2 ord vesta da Vaduz. La decisiun? Ei drova entginas midadas tacticas. A Vaduz emprova ellas davosas minutas aunc inaga da vegnir al giug. El temps lez va denton. Ma lu cuort avon la fin ei ina dus. La speronza ei anavos a quella anavon tavla minuta. Ad oz vegni naturalmein bes anavon tot. Mintga giugadur va ella da sedisch. E lu Fabrizio che vegn ella da sedisch, penalty. El memia spert pel defensur, clara caussa. E chi setta? Il Lumnezian che schon in sia emprema sesiun al setta penaltis dell'equipa. Mo Vaduz lai buc pender. Aunc in bal anavon. Ed aunc in bal ella da sedisch. Denton lu aunc inaga penalti. E quei al temps supplementar ella 96 minuta. Quel che pren il bal è denton quella ga buc Fabrizio Cavegn, mobein Milan Gajic, che dat siu davos giug sco profi ed egalisescha ella davosa secunda. In giug dramatic, quei davos giug dalla sesiun. Emoziuns si e giu. E Fabrizio? Drova entginas minutas per serevegnir da quei drama. Mo cuort suenter s'el puspei davontier per giubilar culs fans. El davos giug dalla sesiun, l'emprema sesiun sco profi, ei a fin. Ne, klar, ich fa schon bein, quei bials temps, ed ei ne saldami, ils affons autograms, as fa fotos cun els, quei muossa schon che ti eis cheu in giugadur che che tuts che che ein fan da tai. Aber eben sties schi lunga in giug che ti has spers, bu dau bein, sche sai lu magari in tes il wecker, aber io fai bugen nicht. Ja, ma non tocca su che mai nu ein calcio su te. Fabrizio Cavegn sesenta da casa el Liechtenstein. Tar quei club familiar da Vaduz. Restel? Quest era in bien liug per far uss il proxim pass. Schi drova halt aunc in onn, sche drovi aunc in onn, sche dat ei puspei in proxim pass dalla Svizra, dalla Premier League ni digl exteriur vau in pèr che fussen interessai da mei. Also ni ein interessai. Et ja, aber sco schon ni jeu pren aschi vegn et fai buc uss memia gronds plans ni memia grondas ideas. Fai einfach tut il pusseivel vinavon et pren schi vegn. Sas dir che clubs che han interess vi da tei? No, tegn più bugen per mei. E schon e buns clubs entren, aber jeu vi uss buc far cheu reclama cun quei et tegn più bugen per mei et schi ei lu schi lunsch, gie lu schon. Jeu denton buc Barcelona. Na, lez buc, na, na, lez buc. Lez buc, schon poss schon vegn. Ah, lez buc. Sche quatter tschun onns vi jeu schon esser ella Bundesliga ni san jeu. Fabrizio Cavegn, il giuven lumnezian ei ambizius. Nus vein denton era priu d'enconuscher el sco giuven che fa buc memia bia patratgs. Mo ina caussa ei clar. Fabrizio va soia voia. Wie würdest du Fabrizio beschreiben? No Fabri, no party. Oh, quei quella è ina historia denter nus giugadurs. Also buc tuts san ei crei jeu, aber schon ualti biars. Quei quei che veva nua che sta denter nus giugadurs e quei è ina regurdientscha che permane adina.